Muri Centrafrica umutwe washinzwe mu 2015 kugira ngo urengere imiryango yo mu bwoko bw'Abafulani ubu urimo kurwana n'abayobozi ba leta. Ubushomeri muri Afurika y'Epfo bwagabanutse kuri 23.3% hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwa gatandatu nk'uko inyigo yatangajwe ejo kuwa kabiri ibivuga, nubwo umubare nyawo ushobora kuba ukubye hafi inshuro ebyiri. Impuguke zivuga ko gaze ipfa ubusa muri Nigeria mu gihugu hose ishobora kuba ifite agaciro ka miliyari na miliyari z'amadolari iramutse ifashwe ikagurishwa. Kuva icyorezo cya virusi ya korona gihagaritse indege ku isi hose, sosiyete y'igihugu cya Ethiopia yatakaje umutungo ufite agaciro karenga miliyari y'amadolari. Naho muri Congo, Esperance Nyamwintu yafashwe na Ebola yishe umugabo w'umwaka ushize kandi yahawe akato. Bitewe n'ibibazo afite byo kurera wenyine abana 10, yashatse umurimo wo kwita ku mibereho myiza y'abaturage, gushyigikira no guhumuriza abahuye n'ikibazo nk'iki mu gihugu.